L'argent est roi. Des pluies de générations tombent et teintent sur le plancher. Le paysan a son bas de laine qui a filé. Et les Louise et les Napoléon roulent en fuyant, affolés. Le vieil avare s'accroupit et voit scintiller au sol ses sols et ses deniers. Il les ramasse et gémit. Prend dans l'épinette une clé de sol, puis les enferme soigneusement dans le grenier. Nos rois et nos empereurs se morfinent sous le vert de gris. On oublie leur grandeur, leur guerre, leurs lois, leurs ennemis. Néanmoins, le temps passe, le vieillard trépasse, ses fils meurent de la peste, seule la veuve reste. Elle fait l'amour avec les pièces, Napoléon lui baise les mains, Louis lui fait la cour. Mais le cours de la bourse baisse et les sous ne valent plus rien. N'ayant d'autre recours, elle les jette dans le jardin. L'année s'en fut, mais le printemps revint avec un aigle un soir de juin. Du bec, il frappa le carreau, la vieille écarta le rideau. Elle contempla, tout ébahie, les fleurs de lys qui avaient fleuri.